ẹ̀lẹ́ mo kára lé mo kérò ọ̀nà àgbẹ̀ ó yá kárelé aró àlùkò kárelé ìkosùn lékelèké kárelé ìkẹfù. Olúṣọlá dókítà ọ̀mọ̀wé olóhùn arére ẹ jọ̀wọ́ gbogbo aráalé àti ìwọ̀nà ẹ jẹ́ kájọ délé ọlọ́pàmọjọ nílé ọlálọ́mí ọmọ abíṣujókọ ọlálọ́mí lọmọ igúnnugún tí mo dáṣọ gẹ̀rẹ́rẹ́ ìyẹ̀rú ọ̀kín lọmọ àkàlà tí mo mójú mi kàn tí mo dáṣọ kẹ̀bẹ̀. ǹlẹ́ o ìyẹ̀rú ọ̀kín ọmọ ọlọ́pàmọjọ ọlálọ́mí ọmọ abíṣujókọ ìjàkadì lóró tọfàtọfà. mẹ́bẹ́yìn lọmọ ìjà kan tí wọ́n ń jà nílé ọlálọ́mí níjọ́sí Olúṣọlá mo ló ṣojú ta ni wọ́n ló ṣojú èdè wọ́n ló ṣojú koro wọ́n tún wá ló ṣojú ilá kọ̀run nínú oko. ìyẹ̀rú ọ̀kín èrè ni lọ́fà kalẹ̀ bà lọ́lá fi wá yí mi ká nínú oko ló wá ń ṣe láàyè kọ̀run nínú oko. ìbájẹ́pọ̀ ṣojú olóko ni olóko ìbálà wọn lọ́jọ́ ọjọ́ sí nílé ọlálọ́mí ọmọ abíṣujókọ. ẹ̀yin lọmọ igúnnugún tí mo rí tí mo bá wọn dáṣọ kẹrìírí nínú oko. ẹ̀yin lọmọ àkàrà tí mo mójú mi wò tí mo bá wọn dáṣọ òkúdú kẹ̀mbẹ̀ wọn jalè lẹ̀ ọ̀fà. ló jẹ́ kí n pé ìjọ ń bára ọlálọ́mí máa bá wọn dáṣà àlàmí lápá ìjọ ń bá mójú mi wò yẹ̀rù máa bá wọn dáṣà àlàmí lọ́bẹ. àìn ìyẹ̀rú ọ̀kín ẹ rọra làmí o ọlálọ́mí bẹ́ẹ̀ bá làmí tán ẹ má ṣe jábẹ́ ó dilẹ̀ lápá mi o ọlálọ́mí lọ́mọ abíṣu dára gbada ìyẹ̀rú ọ̀kín lọ́mọ abìdí yọmẹ́ni. ẹ̀yin lọ́mọ láàre wúre ìkan ò gbọ́dọ̀ jùkọ̀ ìkan yóò jùkọ̀ níjọ́ ọjọ́ sí ogun ló fi dá sílé bàbá tó bí yín lọ́mọ. ọlálọ́mí ọlọ́fà ló lọ́fà ọlálọ́mí ọlọ́mọ ló lọ́mọ bíbí gbẹngbẹlẹ kú lásán làwọn tó kù ń wẹjọ àjọfà nírun ọ̀fà kí wọ́n fà kémi fà náà ní tẹrútọmọ ń ṣe nílé ọlálọ́mí ọmọ abíṣujókọ. ìran ọ̀fà kì í mọláká ẹrú bàbá wọn ló mọláká dáadáa torí ohun méjì sì kọ́ torí pé àkẹ́bàjẹ́ ti pọ̀ mọ́ ọlálọ́mí jẹ́ ni. ọ̀gbàrá ló wá dẹ̀ tàǹtàgbá nílé ọlálọ́mí níjọ́sí. èkìrí ní bí ń bá bòun léwúrẹ́ gbòun òrè ìdògún èjì ní bí ń bòun lágùntàn kan bọ̀lọ̀jọ̀ gbòun òrè ìjọsà. ẹ̀ta tàgbá wá ń pé bí ń bá bòun ní màálù kan bọ̀lọ̀jọ̀ gbòun òjò gbágbá nílé ọlálọ́mí ọmọ abíṣujókọ. ǹjẹ́ èyí mo wá bù léwúrẹ́ kan wá padà wá dògún èyí mo mágùntàn kan bọ̀lọ̀jọ̀ kan wá padà wá dọ̀sà èyí mo wá mú màálù bọ́ náà ló wá padà wá dọ̀gbágbá nílé ọlálọ́mí ọmọ abíṣujókọ. Olúṣọlá mebí kan tèmi ti jíṣẹ́ àrán tán ó yá ẹ̀jẹ̀ máa relé bàbá mi lábẹ́ Olúmọ Ẹ̀gbá ọmọ Aláké ni mí èmi lọmọ iyán tó bu lóró oúnjẹ ọkà tó bu lóró oúnjẹ nílé bàbá mi. mebí òun náà lẹ́kúkú fi mọ̀ mí sọ́mọ Ẹ̀gbá mọ́ líṣàbí agbègbè àkàrà.